Zomite i sih ciangin ki-it lua ci ding maw, Pasian thu ki-umsak lua ci ding maw, hanah i kivui ciang Lai Siangtho kipuasak, kivui khawm cihte upna man hi ding maw, paikhial hi ding maw? Lai Siangtho bu tangzang ngaihsut lua i hi kha diam? Hih tengah upna man ahih kei leh paikhial cih tawh kisai lianah hih Lai Siangtho kikensakna lian tawh kisai ah ahih leh bel paikhial luatna bel om lian inah ka um kei hi. Ahi zongin, Lai Siangtho kikengsak cihte sih nungah bangteng piang cih tawh bel kisai mahmah dinga, i upna bel tua in tampi tak bel hong lak ding hi. In tuate a banah i etsuk ma inah hih dotna tawh kisai a diakdiak inah thu nih gen nuam hi hang. A masa penpen ah i luang, si luang. A nihna ah, i han ken, maw, i ken, tuate gel gen nuam hi hang. Pawlkhat tenah, i sih ciangin ah, bangmah hi nawn khang, lei hi lel hang, bangmah in kimang nawn khang. Pawlkhatte bangin ah, mihingte pen ngasate sih ciang ngapik kibawl thei in ah, mihing pen mipik cih bang kibawl thei lo, a khiatna peuhmah om kei ci. Zong ahihna ciang khat om hi napi, ahi zongin si luang pen hih in ah nuntakna a neih nawn loh hangin simmawh ding, hih thopthop ding, ahih kei leh ut banga, lamkiang khawng pai a, ahih kei leh hih gawp ding cih bang hi het lo hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Topa Jesu a sih ciangin ah singlamteh tungah Jesu si ci. Tua ciangah Jesu, singlamteh tung pan lakhia uh ci. Tua ciangah Jesu hanah paipih uh ci. Jesu paknamtui zut uh ci. Jesu hanah vui uh ci hi. Jesu ci. A luang hawm ci het lo hi. En bel i kamzat khat hi in ah, sihna bangah, gentehna thangpu bangah leh hih thangpu pen amah hi nawn lo hi, amah van a ciah khin hi, hih tengah a lum pen amah hi lo hi, ci tangtang hi hang. Lai Siangtho tawh kituak lian khol lo hi. Bang hang hiam cih leh, a ei i hihna taktak i kha cin, i kha bel om nawn lo hi na ven. Ahi hang i pumpi le i kha i khen luat ciangin ah, a Lai Siangtho tawh kituak nawn lo hi. Tun kei pen kei ka hi a, si leng kei leitungah a si ka hi hi. Ka thawhkik ciangin ah keimah hih ka pumpi mah tawh a thokik ding ka hi hi. Tua hi, hih a pumpi amah hi kei, amah tawh kisai kei cih dingte pawl hi lo hi. I kamzat hi bek a, zong hi thei leh tuate zong zang nawn lo a i om zawk theih ding thupi in ka um hi. Topa Jesu a sih, a nuntak lai hi zong, a sihte hi zongin Jesu, Jesu, Jesu mah kici hi. Tua hi in, i sih nungah i luang zong ei mah i hi a, ci ni. I kha bel pai khin mah i hang, ei tawh kisai lo, thupi lo hi peuhmah tuan lo hi. Hoih taka han i kitansak ding, hoih taka leivui ahih manin leivui ah i ciah kik theih nadinga, a nungta laitakin hoih taka kibawl ding a thupi hi. Abraham bangin ah Sarah a sih in ah, ka misi ci. Ahih kei leh ka misi ka zi mate vui nuam ing ci, vui nuam ing ci in ah han mun zong a buai mahmah hi. Hoih taka sehnel gam hi in ah zong uih baih zong uih baih kha mai thei ding. Amah lah mun, han mun nangawn a nei nai lo, bang pemta om hi in bangmah a nei nai lo ahih cianga. Ahi hang lah a tua a si luang pen hoih taka a vui ding bek a lungsim sungah om. Pasian in zong hilhna ciang khat nei tam thei khang si luang hoih taka vui hi. In i gen nop bulpi in bang hiam cih leh a masa in ah i sih khit teh bel i luang lian tawh kisai ahih leh a hoih thei pen mah, a gina thei pen mah a hoih takin ah kipuah kizut in ci ni, hoih tak mah han i kitansak ding, hoih tak mah i kivui ding. Hih pen amah hi nawn kei ci in ah peuh, i lopthop hih gawp loh ding thupi hi ci a masa in a gen nuam i hi hi. A nihna ah, han ken tawh kisai ah ahih leh bel i sih khit ciangin a si i hi a bangmah a thei nawn lo i hi hi leitungah. Tua ahih manin ah han ah bangzah bangzah i keng zongin ah lei sungah a muatmang ding vive hi lel hi. Tua ahih manin, Lai Siangtho ken zong hana, Lai Siangtho ken zong a thupi hi lo a, zatep tuibuk kikensak zong, sak kikensak zong, ahih kei leh puan hoih nono kikensak, zodial hoih nono kikensak cihte zong a kisam hi peuhmah lo hi. A luang hoihtak i tun ding thupi a, tua ciang hi peuh leh pha zo hi. A dang, a tua bek tham lo a, i kensak khempeuh a vekah a muat ding ahih manin kul lopi in ah Lai Siangtho khawng kikensak cih bang, kul lo hi ci-in ah, kiphawksak nuam hi hang. Pawlkhatte bang a nuntak lai nangawn ah zong Lai Siangtho a sim kei lo pen hana kikengsak lailai mawk hi hang. Tua hi in ah a nuntak lai nangawn ah a sim lo pen in hana bel nak sim loh ngel ding hi. Tua hi in a tua tengah sim thei ding, a tua tengah va muat hen ci-a a sawl, a paisak leltak i hih manin zong pam ahi. Tua sangin ah a sim thei ding khat, a nuntakpih thei ding khat, pia zaw leng, ama innkuanpihte hi kei zong ama lawm le gualte a it khat peuh mate, ama naseppihte khat peuh tua Lai Siangtho hoihtakah a zang thei dingte pia thei lehang manpha in ah ka um hi. Ei sung bangah bel bangci hiam thei khang, melmuh khawng i hawm ciangin ah nikten puansilh a kipan a kihawm mu ing a, Lai Siangtho a laibute a kihawm cih bel tam muh khol lo hi. Mangkangte sung bangah gentehna in ah Pasian nasem pastor khat si a sih cianga a man pen Lai Siangtho nuntak lai a sim, bu khat bek hi lo, bu li bu nga bu 10 a nei, hoihtaka git zihziah, notes khawng a bawl zihziah khawng a om zihziah. Amah a sih khit cianga a cian lai a zite maw, a tate maw hiam hi in ah a lai teng en kik uh ta cianga, hih a Lai Siangtho pen hih a lawmpan ngah le hoih ding hi ve aw ci. Amah tawh nasem khawm Pasian thugente maw, ahih kei leh ama lawm itte maw cih dan a zang thei dingte khuadak uh in ah hih Lai Siangtho hih ong nusia khin Mister Smith a dingin ci pong ni. Hih ama a hi in ah tun a Lai Siangtho amah om nawn lo ahih man nang, na na kem thei diam, nang na na zang thei diam cih dan a kipia uh in, tua banga a kipiakna tungtawna a cian laite a dinga zong melmuh la hi si, tua khit teh hoihtaka sim thei uh, zang thei uh, a ong nusia khin pen i notes teng khawng zong hoihtaka en kik thei uh ahih manin mi tampi takte na phattuampih hi. Tua bek tham lo in ah Lai Siangtho banah laibu tuamtuam cih khawng zong tua dan in ah seh dimdiam uh hi. Ka siapa, thuciam thak major ka hih manin ah tua tawh kisai ong makaihpipa ka mentor pa a sih kuan ciangin ah amah pen cancer tawh ong nusia hi in ah a sih kuan ciangin ah naih mahmah ta cih a man zong thei hi. Tua hi cianga a vak zawh lai a nunung lam bang, paikhia ngiat in a lawmpa khat tawh paikhia in ah a hankuang ding va en ngiat, va teel ngiat, ta cianga va kisin ngiat in, kisin kawikawi in amah tawh kituak a kisak pen tua hankuang lei in a inn nuai a koih khol hi zen ahi ve. A zi buaisak nuam lo ahih cianga kum khat tawntunga gentehna bang January kha bangteng hih kul, February kha bangteng hih kul, March kha bangteng hih kul cihte a kipan hoihtaka lai tawh ciaptehsak sitset in na khempeuh a veka koih, a zi a buai vet lo dinga a veka koih. Tua khit ciang amah zong, damdama kiamkiam in ah ka muh nunung in ah, na na gawng mahmah ta hi. Kal khat khawng bek kisam lai hi, ong nusiat hun taktak tawh. In tua hun ciangin ah kimu in kiho in ah thu ngen khawm in tua khit teh, tua hi leh a pongpong in ah na laibu teng e koi cih na hiam, ka ngah thei diam ka cih leh ka laisai, ong ngen baih le tawh hoih di ven, ong pia nuam mah hi veng. Ahi hang ken 1000 a dingin ah ka laibu teng na na kamciam khin kha ing ong ci hi. In ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh amau tua dana a sih ding lam a thei diakte ahih kei leh a khangham khin mahmahte bangin ah a laibu pawlkhat, hih biakinn ah maw, hih sang ah maw, hih mimal a ding maw cih dana hoihtaka sehkhia in tua pen piakhia uh hi. Tua mah piakhia deuh teh mite in amau nungah amau i khutmate na na zom thei bek tham lo in amau simte mah na na sim uh a, mi tampi takte in a phattuampih uh hi. Tua hi in, ei zong tua banga gamtat zia hoihte cing thei a, i nate lakah a thupi penpen ahi i Lai Siangthote mah tua banga lei sungah a muat ding leltaka leikhate nek dinga kiphum, phum mawk zen sangin, hih hong nusia pen, a cian lai tengin ah i zang thei ding, i zat theih lian khol kei ding leh zong a zang thei ding khat melmuh banah a zat theih nadingin a kipia in tua in ah na zang thei leh misipa a ding, misipa tanga zong Pasian na sem toto hi dinga, min zong phattuamna a ngah hi ding hi. Tua ahih manin i luangte bel hoihtakin ah a hoih thei pen man kipham ni, hoihtak han kitun ni, a thupi hi. Pasian deihna hi. Lei-a hong kibawl, lei-ah hoihtaka i kiciah kiksak ding a thupi hi. A hih theih liaina le kihal mawkmawk kei ni, hoihtakin luang kipham in a kivui ni. Ahi zongin hoihtaka i kivui ciangin ah, tua bangin kisam lopi in kham le ngun ahi zongin, nikten puansilh ahi zongin, a tuamtuam, Lai Siangtho, laibu nengnengte kitonpihsak se kul lo hi. Nek theih tuamtuam tonpih, tuate tawh khakkhiat se kul lo hi. A khiatna om lo hi. Tuate tawh i khakkhiat kei pen a thu danah na na ne in cihna pian hin a thu khat pan bel, sih nungah bang piang a, ne thei nawn lo takpi ahihnate zong i theih loh luat man hi ding hiam thei khang, Pasian thu i theih zah ding mah a i theih loh luat man zong bel hi khama i thei in cin ahi zong tuate kul peuhmah lo hi. Kei ngaihsut dan hileh, mi tampi tak bel tua dan ngaihsun kei ni inah. Kisam, hankuang hoih lo mahmah, lenlan tam man lo mahmah khawng zong kisam sa lo hi. Kei bang ahi zongin a zang zoten bel na zat nop uh leh zang unla, kei lian bangin, hankuang hoih lo mahmah, tam man mahmah, dol ahi veva khawng kul sa lo hi. A kiphum ding hi lo, lei-a ciah kik ding hi ta. Ahih manin ah nuamtaka a ciah kik theih nading hankuang bel kisam ahih man hankuang hoihtak kibawl a, ahi zongin a to mahmah ding, a muat lo ding ci, a hankuang muat kei phial sua muat lo mahmah ding hi. Tua hi in, a hankuang a to lo pen in a sunga a muat ding pen hoh a dal zaw phial diam cih khawnga om thei lai ahih manin ah, le tampipi bei-a sum zatna kisam lopi ahi kha diam ka cihna khat zong om. Tua hin hoihtak luang kipham ding, hoihtaka han kitangsak ding, hoihtaka luang kikhuh ding. Tua ciang hileh pha zo lua hi. A dangte a zang thei ding peuh in zang ta hen. Nikten puansilh a zang thei dingten zang ta hen. Lai Siangthote a zang thei dingten zang ta hen. Ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak hen.